Du rauschs am Hannergrond. Ech weess, ass de Frigo. Moment. Pëspers am Hannergrond. Jo, ech weess. An e wonnerschéine gudde Bonjour. An dann si mer hei an da kucke mer mol, ob en och direkt dann ophëlt, ob e funktionéiert mat der Stëmm. Moment. Wat, deen ass et net, deen anere misst et da sinn. Mir stellen eis einfach da scho mol esou pro forma, pro forma halber vir, géif ech mol esou soen, gell? Ech sinn den Mäerzplay aka Daniel. An dann hu mer och nach dobäi, wéi ëmmer bei LOL, wéi dass mer haut LOL maachen, de Raku. An de leschten ass eisen Ehrengast, gell? Deen Numm kann ech mer verhalen, vu Sweet Spot, den Tommy. Den Tommy, ja. Acatrix. Acatrix, genau. Genau. Raku, wat kucke mer haut? Ma haut ass am Fong nëmmen e Rebroadcast, well mer e puer, jo also well et leider net gaangen ass fir et live ze kucken, hu mer halt de Rebroadcast vun SKT géint RNG an de Quarter Finals, Quatsch, dat ass guer net SKT géint RNG, dat ass Rox Tigers géint EDG misst et sinn. Ja, genau. An jo, dann kucke mer eis am Fong den Match nach eng Kéier un, fir déi wou et net live gesinn hunn. Ja. Kënnen se et jo mat eis elo verfolgen an mär schwätze gläichzäiteg dann halt mam Tommy, deen sech och eng Kéier ka presentéieren a wat en halt mécht. Majo, ech sinn den Tommy, dat heescht ech si President vum vun der Sweet Spot asbl, déi elo säit den éischte Januar gegrënnt gouf an de 16 Abrëll seng Aktivitéit ugefaangen huet zu Stroossbuerg. Awer voilà, hu mer elo och schonn zu Lëtzebuerg 4, 5 Eventer gemaach. 3, 4 Stéck waren dann méi mat Zesummenaarbecht mat WGLU an dann hate mär elo de leschte Samsde misst dat sinn, jo. De leschte Samsden hate mer dann do eisen éischten offiziellen Event, dee vun eis selwer organiséiert gouf, fir eben do d'Smash Brillen aus der Blann erëm zesummen ze bréngen, well eben d'LSL am Moment op Äis geluecht ass, déi zimmlech gutt gelaf ass. An jo, dann gouf ech dann hei invitéiert heihinner ze kommen, fir haut dann e bëssen iwwert den E-Sport ze schwätzen an dann och de Rebroadcast ze kucken, wou ech awer schonn esou hallef matgekuckt hunn, well ech net schlofe konnt lescht Nuecht. Voilà. Ja, dann net, net de Gewënner spoileren, och wann en okay. äh, zimmlech evident ass. War et net Däitschland géint Brasilie 7, 1? Ja, dat, dat ass esou ausgaangen, also plus minus. Okay. Kann ech wierklech esou huelen. Jo, ähm, ja, du hues ugeschwat, mäi Léiwen, bah, mir schwätze e bësse méi iwwer ähm, E-Sports lo generell. Kënnt dat heescht och dann fir deng kleng Entreprise do fir de Sweet Spot och da bësse méi an d'Präsenz ze bréngen, wann ech mol esou soen, si mer och bësse fair mat de Leit. De Fakt, mir hate jo och scho virdrun bësse geschwat iwwer iwwer Déngen, iwwer de Smash. Jo. Einfach mol ganz domm Fro, Wéi sidd Dir op d'Iddi komm iwwerhaapt generell mol e Smash ze maachen als Nennen mer et einfach mol an Anführungszeichen E-Sports. Verschidde Leit, ech mengen déi wou deen heite Video eventuell kucken, wëssen dass ech e Video gemaach hunn. Ech wëll net groussaarteg spoileren, contraire, déi Leit wou en gesinn hunn, wëssen wat ech dovunner halen. Generell wou schonn an engem vun den éischte Livestreams ugefaangen hunn, meng Meenung zu E-Sports. Kléngt lo haart ze soen, och wann ech dat moderéieren, don't give a shit. Awer jiffreen deen dat richteg kompetitiv ka maachen a Geld domadder verdingt a gutt doran ass, huet meng Props. Respekt fir déi Leit wéi dat kënnen. Awer generell, et ass E-Sport. Et wann, ech sinn der Meenung, wann s de richteg Sport wëlls maachen, kanns de rausgoen. Hei muss de tatsächlech Köpfchen hunn a muss bëssen Talent hunn. An där Leit ginn der relativ wéineg, wann s de kucks, wou dat professionell kënne kënne maachen. Wéi gesäis du dat dann elo zum Beispill mat Smash Brothers, wat, wou Dir Iech jo haaptsächlech drop spezialiséiert hutt? Wéi gesäis du eben d'Zukunft dovunner generell hei am Land? Oder sees du, okay, dat ass eng kleng Rand, sou eng kleng Nischenerscheinung? Also, ech wollt just kloersetzen, Mer hunn zwar Smash elo geholl als éischt, mee Et ass net eisen Haaptfokus, et ass am Moment just eben halt, et ass eben dozou komm an et ass gutt komm iergendwéi fir eis, dat leider d'LSL misst op Äis geluecht ginn. A mär wëllen awer dat elo net op d'Säit loossen, well dat wahrscheinlech hei zu Lëtzebuerg eng vun den aktiivste Communautéiten ass vum vun engem Spill, déi wierklech elo och reegelméisseg Turnéieren huet mat der LSL, wou se jo all Mount. eppes haten an da mat zwee grouss Turnéiere pro Joer an och WLG schonn eppes gemaach hat. Dat heescht, mer wollten awer de Leit weisen, dat Smash hei am Land net ausgestuerwen ass, och wenn d'LSL op Äis geluet ass. Dann, wéi mir drop d'Idee komm sinn, iwwerhaapt mol en Event dran ze maachen, bon, wéi gesot, mir hunn eis geduet, mer mussen en éischten Event maachen an dann ass et am beschten, eppes ze maachen, wat mer elo scho kënnen, wou mer déi meescht Erfahrungen hunn. Et ass eben elo, et ass eben dozou komm, dat eis Leit, déi mat an der asbl sinn, alleguerte vu Smasheren ofstammen. Dat heescht, mir sinn alleguerte Smasheren säit, säit den Ufank. Also déi meescht hunn nach scho klengs ugefaangen an herno e bësse besser gespillt. Bon, net all Mënsch spillt dat kompetitiv. Ech mengen, mir hunn och Leit, déi dat casual spillen. Dono d'Zukunft vu Smash allgemeng hei zu Lëtzebuerg, wann d'Leit net hir, wéi soll een dat soen, hir hir Mentalitéit änneren, fir nëmmen hei am Land ze bleiwen, dann wäert et ni änneren. Dat heescht, et wäert ëmmer esou bleiwen, wéi et ass elo. Dat heescht, mir wäerten ëmmer déi selwecht 3 Leit hunn, déi dann d'Turnéiere gewannen, sief et dann de Louis, den den Nick, den Alex oder wenn ech halt mol elo heiansdo matmaachen, dat sinn ëmmer, dat geet, spillt sech ëmmer ënnert eis 4. De Problem ass einfach, fir vill Mentalitéit vun de Lëtzebuerger ass einfach, si ginn net gären am Ausland op Turnéieren, well et ass einfach entweder ze deier oder si soen sech, jo ech sinn net gutt genuch, ech kann net gewannen. An mee bon, dat ass eben esou eng Mentalitéit, déi muss een einfach zerhaken, well soss kënnt een net virun. Smash am Moment ass immens beléift. Ech mengen et huet nach ni méi eng méi Beléiftrad gehat wéi domols, also wéi haut. Ech mengen et gesäit ee mat Smash 4 déi Kommunikatioun wou se drop gemaach hunn. Souguer Nintendo huet elo ugefaangen offiziell Turnéieren ze sponsoren, wat elo bei den aneren Turnéieren net de Fall war oder ganz selten de Fall war. A wenn se mol en Turnéier gemaach hunn, dann dann ass war dee vun Nintendo organiséiert an dat war da méi wéi casual sou mat Items an esou Saachen. Si hunn awer elo sech zimlech ënner Klammeren opgemaach a maachen awer och elo mat fir Turnéieren ze sponsoren. Ech mengen an Amerika haten se elo méi oft des Ëfteren de Fall wou se dat gemaach hunn, wat och gutt ass fir Smash well a fir d'Spill, well well een Unerkennung huet vum Spillentwéckler, vun Nintendo och, da weess een ok et geet schonn engem vill besser. Mee eng Fro, Gesäis du tatsächlech Smash, wéi mer och scho virdrun eben e bëssen offline geschwat hunn, éischter als Niche, wou eben just sou Fanservice ass, wéi zum Beispill eng aner e bësse méi an Anführungszeichen grouss asbl hei am Land FIFA mécht? Oder sees du, jo ok, et ass tatsächlech eppes wat d'Leit richteg hei am Land hei interesséiert? Also ech giff soen, well mer, well mer elo en Turnéiere maachen, egal wou oder esou, soe mer elo einfach mam Saturn an du sees hinnen, jo dat ass en Turnéier an du méchs genuch Werbung domat, da kriss de 200 Leit zesummen, 200, 300 Leit géife kommen. Mä mir mussen awer och do bewosst sinn, déi 300 Leit, dat dovunner sinn der villäit, bon wéi gesot, déi Community dann, déi wäert och dobäi sinn, dat sinn dann eben déi, déi méi, déi besser Spiller, déi wäerten dann och dobäi sinn an dann déi schwach Spiller wäerten dann zimlech do domm aus der Wäsch, aus der Wäsch kucken, well eben se hu keng Ahnung, dat dat Spill iwwerhaapt esou gespillt gëtt. Bon, fir déi, déi sech e bëssen op Youtube ginn, da wësse se vläicht dovunner Bescheed. Ech mengen, net jiddwereen ass elo, net jiddwereen ass, kënnt vu baussen an weess guer näischt. Ech mengen, mer hu vill Leit gehat, déi déi éischt Kéier komm sinn an soten, jo, mer kucke schonn Smash e bësse méi laang, mee dat huet eis ni interesséiert op eng Tournée ze goen oder mer hunn nach ni eppes dovunner héieren. Smash ass, Smash ass en e Spill, wat vill Capacitéit huet, Leit zesummenzebréngen, well awer och geféierlech ass, well déi schlecht Spilleren, wa si mierken, si ginn net besser, komme se net méi. Et ass einfach de Wëllen ass nach net do hei zu Lëtzebuerg besser ze ginn an engem Spill an dat mierkt een och allgemeng. Et si ganz selte Spiller, mol a League of Legends och elo zimlech Schwieregkeeten souguer an dat ass dat ass warscheinlech den E-Sport deen am meeschte bekannt ass elo an wou all Mënsch och an der Schoul schonn héieren huet. Ech mengen dat héiert een, dat ass scho bal net méi ze iwwersinn, well E-Sport ass awer elo quasi omnipresent. Ech mengen dat souguer an de Zeitungen kommen se, an de franséisch Zeitungen, wou och elo sou Gesetzer dofir entstane sinn, fir dat et e Beruff ass. Däitschland hëlt dat ëmmer méi en compte, Lëtzebuerg, bon, Lëtzebuerg hu mer jo nach guer näischt mat E-Sport ze dinn. Ech mengen, mer hunn nach keng Zeen hei. Mer hunn zwar zwee, dräi Spilleren, déi et wierklech gepackt haten, eng Kéier sech bekannt ze maachen, wier dat a League of Legends oder an. Killer Instinct, The Master Zen. Voilà, also et sinn e puer Spill, mee dat sinn Ausnamen. An ech géif mech net wonneren, wann dat net Leit waren, déi och vläit op der Uni waren am Ausland oder esou, déi dann iergendwéi do den de Räiz haten, do besser ze ginn, well se do mat neie Leit confrontéiert waren an vläit och déi Mentalitéit hunn. Ech mengen, d'Mentalitéit muss een och hunn, fir en E-Sportler ze sinn. Ech mengen, dat ass wéi all Sportaart, du kanns net gutt am Fussball sinn, wann s de ni spills, genau wéi am E-Sport. Ech mengen, egal wéi ee Spills de spills, Wann s du net genuch spills an et ass en aneren, deen ass einfach gutt dran an e spillt vill, dann ass e besser wéi s du. Dat ass einfach oft de Fall. Natierlech kann een do erëm soen, jo Naturtalenter hin an hier, bon dat gëtt et och alt, mee bon dat ass ëmmer dann bei allem kann een dat kucken. Jo mee wéi gesäis de lo generell d'Szene vun den Soen einfach mol vun den Casual Esports oder vun deenen wou s de just eben fir deng Fans oder fir deng Community, deng Leit mëss. Gi mer tatsächlech eben mol fir d'éischt vun dengem Smash aus, da gi mer och nach vun aneren aus wou dann Beat 'em up maachen, respektiv och nach fir Fussball maachen oder Sportsaachen par rapport zu LOL wat mer elo grad hei kucke live. Huet dat iwwerhaapt eng Relevanz an deem, an deem kompletten, am internationalen, oder gëtt dat éischter méi belächelt sou? An ech kann dat net akzeptéieren, wann elo gesot gëtt, jo, et ass e grousst Beat-'em-up-Turnéier gewiescht viru Joren an do war tatsächlech dann Nintendo wierklech en Headliner gewiescht. Dat war deelweis schonn eng Sauerei gewiescht, wat Nintendo do gemaach huet. Jo, mir maachen awer just, wann eis Werbung geschalt gëtt, wa mir just, mir just. Ah nee, mir maachen dat net. A bis zum Schluss eeben, bis zwou, dräi Stonnen zum Schluss, hunn hunn dann d'Veranstalter missen nach Angscht hunn, well Nintendo sot, ah nee, mir sprangen of, an hu se et trotzdem nach matgemaach. Wéi gesot, ëmmer mat deem Kontext, wann s dat weess alles, wéi gesäis du d'Relevanz Vun de Spiller par rapport zu LoL an all den aneren. Relevant oder irrelevant? Also Smash, muss ee wëssen, gëtt zum professionelle Spill unerkannt. Et sinn elo déi éischt 3, 4 Spilleren, déi wierklech tatsächlech elo als Beruff dat man. Dat heescht, dat ass hire Beruff ze spillen. Dat heescht, si gi Vollzäit dofir bezuelt a si maache Stream dobäi. Dat heescht, ech denken do um Armada, um elo den neitsten ass den Hungrybox aus Mili, dee seng Aarbecht opgehalen huet, dat heescht e war Ingenieur an Amerika, bon mä ech schwätzen do vun Amerika natierlech, dat ass elo e Beruff. Hei an Europa hu mer ganz, ganz, ganz vill Semi-Proen, déi och elo bezuelt ginn, deemno wéi wa se op Turnéier ginn. An aneschters och nach aner Renumeratiounen hunn. Ech mengen, hei zu Lëtzebuerg ass nach net esou wäit, well ganz kloer d'Sue feelen. Also du kanns hei net een e ganze Salaire ginn fir e Spill, wou en net wäert Resultater weisen. Ech mengen, hei zu Lëtzebuerg huet warscheinlech nach keen den Niveau, fir weltwäit an der Top 10 ze sinn. An dat ass erëm esou eng Saach och vun de wéi oft Tournéien hei veranstalt ginn. Hei Lëtzebuerg hu mer zum Beispill all Mount hate mer mol een, an Amerika ass zum Beispill quasi all zweeten, drëtten Dag oder all Woch minimum een Turnéier. An do kann een einfach, do seet ee sech och, jo okay, déi Leit hu méi Zäit fir ze spillen. Smash ass e Spill wou ee kann als Beruff gesinn, wenn d'Leit ufänken ëmmer méi dat ze kucken. Ech mengen, wa mir op eemol do 30.000, 40.000, 50.000 Leit hunn, wat och de Fall war, hunn, fir dann e grousst Turnéier ze kucken, dann ass et wéi League of Legends, wat och erëm E-Sport ass. Natierlech, League of Legends ass méi e komplext Spill dee Moment, well do 5 Leit mussen zesummespillen an Strategien auskucken, woubäi bei Smash elo un sech méi d'Individualitéit zielt, ausser et mécht een en Zweegéint-Zwee Turnéier, mee bon, dat ass elo net den Haaptschwéierpunkt vun engem Event. Géif een dat elo vläit maachen, kinnt vläit sinn, dat et elo nach ännert, mee mengen net. Also Smash ass méi elo en Ee-géint-Ee-Spill, wéi gesot, an do geet eben vun der Kompetenz vun engem Spiller all Kéiers wéi hie géint deen anere spillt. Smash wäert elo warscheinlech net League of Legends kënnen ersetzen, dat sécher net. A menger Meenung no, wenn League of Legends sollt eng Kéier iergendwann ausstierwen, dann wäert en anert Spill et huelen, awer bestëmmt net Smash. Smash ass einfach elo en, et ass en E-Sport, mee et ass net déi selwecht Scale, wéi kann esou soen, well einfach Beat 'em Up Games sinn zimlech unique, net all Mënsch huet esou Saache gären. Ech mengen, et ass genau wéi Street Fighter, wéi Mortal Kombat, net all Mënsch spillt dat gären, dat ass e Fakt, ech mengen dat wësse mer alleguerten. Par rapport a League of Legends ass vill méi einfach unzefänken. Ech mengen all Mënsch spillt dat gären an et ass einfach dee Reiz do fir besser ze ginn online blablabla. Et sinn einfach vill Facteuren do wou d'Leit einfach de Mënsch och an der an der wéi soll een dat soen wëssenschaftlech einfach gären huet, well de Mënsch net gäre verléiert. Dat heescht e wëll ëmmer besser ginn, sief et dat en och net wierklech gutt ass am Endeffekt. Also dat ass net schlëmm. League of Legends proposéiert einfach, et bitt dem Spiller esou vill Saachen un. An dat kann Smash net maachen am Moment, well Smash huet keng Online-Ranking, ausser elo extern, mee net vum Spill selwer aus gesinn. An d'Leit wëllen net onbedéngt elo alleguerten op engem Forum goen, fir do ze spillen a besser ze ginn. Jo, also ech wollt nach éischter froen, du has jo gesot, d'Talent hei halt a Lëtzebuerg, dat gëtt net wierklech gefërdert, dass de wierklech de Problem hues, dass d'Leit net iergendswéi dozou kommen, wëlle wierklech esou gutt ze gi wéi also wéi international Spilleren. Huet Sweetspot oder allgemeng du selwer eng Meenung dozou, wéi ee kéint a Lëtzebuerg vläit e bësse kucken, dass en déi Leit, déi tatsächlech awer en Talent hunn am E-Sports, kënne grouss erauskommen souzesoen, sief et am Smash, sief et am League, sief et am Dota, an iergendengem E-Sport, wou et awer schonn e bëssen d'Méiglechkeet huet, Geld domadder ze verdingen? Also ech muss soen, ech hunn zu Stroossbuerg hunn ech do meng Studie gemaach an do ginn et souguer a Stroossbuerg, dat heescht niewendrun zu Mulhouse, gëtt et e Gaming House, do kann ee léiere Spiller ze ginn, kann ee léieren all d'Beruffer vum E-Sport, dat heescht Journalist, Streamer, E-Sport Eventer organiséieren, blablabla. Dat heescht wat mer brauchen hei zu Lëtzebuerg mol ass mol eng Basis, dat heescht Leit wou kënnen regelméisseg spille kommen an enger Enceinte, dat heescht net doheem mat Kollegen, wierklech all Dag wou eng Plaz ass, wou d'Leit wëssen, jo ech kann dohinner goen, ech ka spille goen, ech ka Leit fannen déi besser si wéi ech oder oder och net, dat hänkt dovun of ween wéi eng Mentalitéit dozou huet, einfach eng Plaz hunn, wou een all Dag all Dag einfach zur Verfügung steet an all Dag kënnen wou een all Dag ka goen. An sech vläit och vergläiche kann dann mat anere Spiller, mat bessere Spiller, mat méi schlechte Spiller, wou ee vläit da gesäit, oh ech sinn de beschte Spiller vu ganz Lëtzebuerg, firwat ginn ech da lo net vläit mol eng Kéier an Däitschland oder a Frankräich mäi Gléck probéieren. Also wann een elo säitens vu Smash kuckt, ass dat méi schwéier, well Smash well am Ufank net direkt, bon dach, du wäers vläicht e Sponsor fannen, ech mengen et si puer Leit déi hei dat hei am Land maachen oder gemaach hunn, mee bon, oder erëm wëlles hunn dat ze maachen oder wou et geplangt ass. Mee Smash ass esou eng Saach, du muss d'Rees bezuelen an da muss de, du muss Éischten, Zweeten oder Drëtte ginn. Do gëtt net, do gëtt net vill. Et ass einfach, du hues, du gewënns en Turnéier oder du gewënns keen Turnéier. Dat ass einfach dat. Also ech mengen, bis den Drëtten, de Rescht erënnert ee sech guer net méi, ween do Véierte war. An wéi waren nach déi zwee Fënneften an déi zwee Siwenter do? Oh Mamm, ech hu just, oh do war esou iergend e Männchen, deen net esou oft gespillt gëtt. Jo, wee war dat? Oh, ech weess et net méi. Dat ass einfach esou, Fakt ass, an dann nach den Éischten ass och schnell vergiess. Ech mengen, et ass net wéi League of Legends, wou do zum Beispill eng Roll huet an een einfach gutt ass an där Roll. Zum Beispill League of Legends, du hues den Toplaner, mer hunn elo de Smeb, deen zimlech gutt ass, mer haten, wee war et elo nach, den de Looper, dee war och zimlech gutt. Do hat een op eemol, war et bei EDG mengen ech war et, jo, wou se den iergendeen Toplaner net konnten hunn, mengen et war bei hinnen, jo, déi einfach, well den Toplaner iergendeen aus senger Famill gestuerwen ass, net misse goen. An du hues, bon ech hunn de Stream elo gesinn, et mierkt een awer och, dat Toplane dann dee Moment musse sech mat engem neie Spiller ugewinnen. An dat huet ee gemierkt einfach, de Looper ass e Star-Toplaner gewiescht dee Moment. Dat ass einfach, en huet e Gewiicht. Woubäi bei Smash mierks dat net direkt, ob s du e gudde Coach hues oder net. Ech menge Coaching am Smash, dat gëtt heiansdo gemaach, esou ënnert Klammeren, esou vite fait. Dat ass einfach een, deen der dobäi hëlleft, besser ze ginn, deng Feeleren ze gesinn, deen och selwer selwer spillt. Mee dat ass elo net een, dee mat dir all Matcher wäert erëmkucken an erëmkucken. Dat muss du selwer maachen. Ja, dat heescht, Dat ass de du hues keng Problem. Ënnerstëtzung wierklech. Voilà, Das an dat ass bass de op dech Problem. selwer an du hues och keng grouss Mark hannert der. Wann s de elo kucks, et gi jo awer Fnatic, Ja. Cloud 9, TSM, dat si jo alles scho bal grouss eege Marken an deem Sënn, déi verschidde Ja, ja. Branchen vum E-Sports halt bedreiwen och. Dat ass jo net nëmme sou e klengt Team aus Kollegen, dat si jo scho wierklech Millioune-Businesser souzesoen. Ja, ja. An den anere Problem ass einfach, dann geet eben de Lëtzebuerger, de beschten Lëtzebuerger an Däitschland an da gëtt en do Fënneften. De Sponsor seet, oh okay, fir den éischten Event ass dat net schlecht. An da kënnt, da geet en enker an Däitschland, gëtt en enker Fënneften, da gëtt e Siwenten, well do eben en Topspiller dobäi, méi dobäi war. An da geet en emol op eng international Tournoi an da gëtt en Dräizéngten oder Siwwenzéngten. Dat hänkt Jo, vun an of. dann fänkt de Sponsor un ze zweifelen. Voilà, an dann geet e fort. Well hei zu Lëtzebuerg gëtt net e fixe Sponsor, deen E-Sport ënnerstëtzt. Si maachen dat einfach, well si Visibilitéit versprach kruten. An, mee do ass, an esou ass dat eben. An hei am Land brauche mer wierklech Leit, déi sech eng Kéier wierklech eng Fro stellen, Soll ech dat ënnerstëtzen oder net? A wann ech dat ënnerstëtzen soll, wéi, wéi maachen ech dat? Dat heescht net nëmmen dann, jo, ech ginn eng Kéier kuerz, ech kommen eng Kéier kuerz an dann, da ginn ech erëm fort. Nee, dat kann net sinn. Dat kann net sinn. An dat ass och, wat eis feelt. Dat ass einfach esou eng Mentalitéit och, ganz einfach. Dass net vun näischt op bemol d'Leit éischt Plaz kréien, obwuel se weder Virbereedung nach d'Moyenen dozou. Ech mengen, et ass net dat nämmlecht, wann s de géint déi 3 Bescht a Lëtzebuerg spills, wéi wann s de permanent géint déi 3 Bescht an Däitschland oder an Amerika spills. Jo, ganz kloer. Also den Niveau ze, also ech ka jo elo soen, den Niveau zu Lëtzebuerg ass elo net esou schlecht, also dat ass net de Fall. Ech mengen Top 5 Hues Chancen an Däitschland all Kéiers an der Top 15 ze kommen, mee fir déi éischt Plaz, do muss ee sech bedenken, Däitschland huet zum Beispill ee vun deene beschte Spiller aus der Welt, deen dran ass. Wann s de an Holland am Turnéier gees, hues de nach eng Kéier, do hues de souguer de véiertbeschte Spiller aus der Welt, deen an Holland lieft. Da bass de scho mol net Éischten. Dat gëss och net Éischten, well du hues net genuch Erfarung. Dee spillt dat all Dag. Deen huet dat, dee war an Amerika wärend 6 Méint, huet hien 20 Tournéieren an 6 Méint gemaach oder 30 Tournéieren, wou s du der vläit 5 has an du kanns dat net, also Erfahrung kanns de net besiegen am Spill, ausser du bass wierklech en Naturtalent an Jo, mee just eng Fro, u sech deng Argumenter wou s du hues sinn sinn och sinn och relativ gutt, sinn och deelweis Kapp a Fouss. De Problem ass deelweis, firwat muss da speziell en, ech weess net, e Kaffi eppes hunn oder ee iergwéi een Déngen hunn, wou s dat léiere muss? Ech weess net, fréier ass et zu menger Zäit gewiescht, wann s de bei engem Spill net weiderkomm bass oder wollts besser ginn, hues de permanent gespillt, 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 trainéiert, bass bei Kollege gaangen, hues géint déi gespillt, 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 du hues ëmmer nei Challengë gesicht. Dowéinst, fir fir déi Leit, wou deem vläicht méi kritesch entgéint gesinn, ech sinn jo och ee Gamer, ech spillen jo och, ech sinn deelweis denger Meenung, deelweis soen ech esou, ok, Et läit un dir selwer. Sich däin Challenge selwer, gi kuck dass de aner Leit fënns, soit ob et online ass oder sou. Firwat soll dann ausgerechent Geld dofir ausginn oder op ee Café, eng Plaz oder iergendwéi eppes soen, jo dat muss da sinn, well soss kënne mer net weider kommen. Dat ass wéi am Fussball. Ech huelen de Fussball elo als Referenz, well dat ass déi beschte wou een hei zu Lëtzebuerg fënnt, oder Handball. Du spills Fussball mat Kolleegen um Fussballsterrain. Du spills, du wëlls besser ginn, jo. Wéi, wéi vill besser wëlls de ginn? Wéini, wou fänks du un besser ze ginn? Du gëss net besser, well s de mat denge Kolleege spills. Du gëss besser, well s dann iergendwann an engem Veräin gees, du hues e Coach an deen drillt dech och e bëssen, ënnert Klammeren. Deen och deng Feeler entdeckt. Ënnert anerem, jo, kloer. Net onbedéngt e Kolleeg, dee méi schlecht ass wéi s du, gesäit déi jo net onbedéngt. A wat mécht de Veräin nach? E bréngt dech op Matcher, dat heescht du spills géint aner Leit. Du gesäis, Merde, ech hunn haut einfach, ech hunn haut e Feeler gemaach, wéinst menger ass e Gol geschitt. Du spills mat denge Kolleegen doheem, du wëlls besser ginn, natierlech. Ech mengen, ech hunn och, ech spille säit ech 6 sinn, ech war ëmmer een, deen fir ze gewannen gespillt huet. Ech mengen, ech hunn ni wierklech fir de Spaass gespillt, ech mengen ëmmer fir ze gewannen, ech war zimlech schlëmm doranner. An ech wollt besser ginn. Dat war scho meng Mentalitéit, säit ech kleng sinn an an allem, wat ech gemaach hunn. Ech mengen, ech sinn och am Fussball hunn ech och gespillt an ech wollt och ëmmer besser sinn. Ech hunn och Stamm gespillt eng Zäit laang. Ech hunn herno erëm Paus gemaach, well, bon, perséinlech Problemer. Mee dat ass einfach d'Mentalitéit. Mer hunn fënnt, mer haten dann dee Moment, wou s du dann méi jonk waars, ech mengen, du misst jo mäin Alter hunn, plus minus, oder dorëmmer. Ech mengen, ech kéint sinn, datt ech vläicht minimal, minimal méi al si wéi s du, minimal. Ech si 25, dat heescht, ech mengen, ech erënnere mech nach, wou Lëtzebuerg 470.000 Leit haten. Dat ass jo elo net méi de Fall, mir si jo elo, wat si mer, bal 800, nee, 800.000 oder 750.000. E bësse méi wéi 500.000. An ech si grouss ginn, wou de Super Game Boy erauskomm ass um Super, um Super Nintendo si mer mam NES nach grouss ginn. Dowéinst, ech si minimal méi al wéi s du. An do kann ech der soen, Wann s eppes net op Anhieb gepackt hues, hues de trainéiert, trainéiert. Trainéiert, natierlech, mee. Du kanns alleng trainéieren, dat geet alles. Du kanns tatsächlech esou wäit goen, ech hunn wierklech ee gudde Buddy, mat deem wou ech ëmmer WoW spillen, wierklech just als, als ganz dommt Beispill. Mir ginn dann dohinner eng Instanz, eng Indian Dungeon oder ee Flashpoint, wéi de mer dat nenne wëll. Wéi gesot, ass ass elo de Beispill, wou och tatsächlech ëmmer dann esou stattfënnt. Da gi mer doran zu zwee, wou an eisem Niveau ass, awer normalerweis fir eng Grupp mat 5 ass. Dann herno ass de Fakt ass, ech si gestuerwen als Healer an hien als Tank ass am gaangen de Boss futti ze zergen an engem Dénge vu 15 Minutten. Dovun ass och ee Livestream erauskomm. An well en eben seng Fäegkeeten all benotzt a well en sech selwer motivéiert besser ze ginn. An dowéinst meng Fro wou ech nach emmer gestallt hunn, gëff gëff de Leit hei ee Grond firwat eben dat Training selwer an deem Fall, um Hand vun Beispill wou ech elo ginn hunn, net duergeet a muss eng Schoul geschaf ginn oder een offizielle Beruff gemaach ginn domadder, wann ech Ma ech kann der am Fong e ganz einfache Okay. Beispill ginn. Mir si jo bei LoL grad. Sou, elo huele mer, du bass bei League of Legends, du spills op dengem Server, hei elo wär dat EU West, well dann hues de och e Ping deen angenehm ass, well halt mat 200 Ping op Korea ze spillen oder mat 300 Ping, da kënns de net no, dat ass normal. An du bass elo deen Éischten, du bass deen éischten Challenger, du bass dee Beschten am Fong vun der Statistik hier. Mee keen Team wëll dech, well s de vläit, du hues keng Erfarung mat Teams, du, se wëssen also net, ob s de en Teamplayer bass. An Europa dee Beschten ze sinn, ass nach längst net dat nämmlecht wéi Korea dee Beschten ze sinn. Wann s de elo keen hues, deen dech mat der Hand hëlt a kënnt soe kënnt, hei, ech trainéieren dech an engem Team, ech, ech huelen dech. Et, dass wa keng Infrastruktur do ass, déi seet, hei, ech, ech hëllefen der besser ze ginn, da kënnt déi Persoun, déi vläit en extremen Talent ass, vläit dee beschte Spiller op der Welt souguer, dee kënnt net dozou, mat deene Beschten ze spillen, déi am Moment hei dann zum Beispill Koreaner sinn. En huet net d'Moyenen dozou. E kann sech net einfach mol en Ticket fir a Korea leeschten an do dann Solo-Queue spillen an do dee Beschten ze gi fir sech ze beweisen. An dass dat nämmlecht och da wahrscheinlech, dass dat nämmlecht och mat Smash, wann s du halt wierklech eng Infrastruktur hues, wou s du ëmmer mat deene Beschten aus Lëtzebuerg spills an do bass de da schonn, ok, ech sinn deen Allerbeschte, kee kréi, vun honnerte Fäll ginn ech vläit eemol besiegt hei a Lëtzebuerg, dann hues de e Beweis anhand vun Turnéieren, anhand vun enger Infrastruktur, déi do ass, sief et e Gaming-Café, sief et en offiziellen, eng offiziell asbl, déi ëmmer hir Turnéiere mécht, déi dann seet, hei kuck deen dote Spiller, gees de bei den Saturn oder esou, hei kuck deen dote Spiller, deen ass esou gutt, gitt deem eng Chance fir an Däitschland ze goen. Well wann s de Student bass oder esou, hues de net onbedéngt d'Méiglechkeet, dech mat deene Beschten ofzeginn. Also dat heescht, en anere Wee brauchs de eben keen, deen dech trainéiert, well s dat jo sou selwer méchs an dengem, an dengem Ëmfeld, wou s dann hues. Du brauchs just een, deen, deen dech sponsert mécht a bekannt mécht. Also et huet just mat Talent ze dinn. Net nëmmen Talent, dass en och dech op en aneren Niveau bréngt, well wann s du op engem Niveau festsëtz an du kanns net do eraus, well du bass de Beschten, egal géint ween s de spills, weess du spills mat Aen zou, tak tak tak, du besiigs deen, et ass keen Challenge méi, mee du kanns net géint déi Bescht spillen, well s de net de Moyen dozou hues, well s de net d'Geld dozou hues, well s de net do wunns wou déi Bescht sinn, well s de well d'Turnéieren wou déi Bescht sinn iergendswou anescht stattfannen, da kanns de net evoluéieren, da bleifs de ëmmer um nämmlechte Stand. Also u sech brauchs de just e Sponsor. Du brauchs keng offiziell Ausbildung, näischt dovunner. Wann s de Talent hues, brauchs just een, deen dech fërdert, wann s de esou kucks, deen dech bei der Hand hëlt, Hei, weess de wat, wann s de dohinner gees, du bass wierklech gutt, du bass hei wierklech ënnerfordert, du bass hei tatsächlech deen, wou wierklech déi Gréissten huet an déi aner, déi bréngen et net a just du weess net, wéi s de dech uleeë solls an deementsprechend huelen ech lo mat der Hand an dann bréngen ech dech lo bei déi Leit, wou tatsächlech och deelweis an dengem Niveau spillen kënnen. Ongeféier esou hunn ech elo verstanen. Also bei eppes hues de Recht, e Spiller deen net vu selwer wëll besser ginn, dee kënnt net am E-Sport wäit, dat ass ganz kloer. Ech mengen wann s de de Wëllen net hues besser ze ginn, a wéi s du gesot hues, wéi mär jonk waren ëmmer wollte besser ginn, ëmmer besser, mam Kolleg, mär wëlle besser ginn, dat heescht dat ass eng, dat ass eng Saach vu Mindset och, wann s du de richtege Mindset hues fir besser ze ginn, da wëlls de dech beweisen. Dat ass, iergendwann sees de, ech wëll einfach besser ginn. A wéi d'Raku dann dee Moment sot, Kuck, a Smash hunn ech elo ee Joer laang alles gewonnen, et ass einfach keen, dee mär d'Waasser räicht. Also kee packt mech hei. Wat maan ech elo? Bon, ech sinn elo vläit eng Kéier an Däitschland gaang, ech sinn eng Kéier op Koblenz gaang oder op Tréier op engem Turnéier. Do waren der e puer besser Spiller do, mee do hunn ech och gewonnen. Sinn ech gutt genuch? Dee Moment stellt ee sech dann déi Fro, wann ee wierklech wëll richteg spillen, Mee wëll ech nach nach besser ginn? Wëll ech mech nach méi beweisen? Well ech gesi jo, well dee Moment interesséiert ee sech jo fir ee Spill, da wëll ee kucken, wat, wéi wäit ass dat Spill elo, wéi wäit sinn ech? Du fänks un dech selwer ze ze vergläichen um Youtube, gees de, kucks de Matcher, sees de, oh dee gesäit gutt aus, ech wëll géint dee spillen. Sou, elo si mer bei dem Dilemma, ok, ech ginn eng Kéier an Däitschland, dann hunn ech géint hie gespillt oder vläicht och net, well ech net esou wäit komm sinn, fir géint hien ze spillen oder e war einfach op der anerer Säit vum Bracket an hien huet ebe keng Zäit gehat, fir Freeplay ze spillen, dat heescht, hien huet oder hien huet Freeplay mat anere Leit gespillt dee Moment. Wéi beweisen ech mech? Wéi kann ech nach eng Kéier dohinner goen? Well den Ticket kascht awer, wann s de op Köln gees, wat sinn et, 50 Euro aller-retour. Den Event kascht dann nach eng Kéier 30 Euro, deemno wéi wou s de gees, kascht och 40 Euro mat allem drun und dran. Da muss de nach iessen an esou. Voilà, dann ass dat scho mol fir de Mount, dann hues du schonn 120, 150 Euro manner als Student, well E-Sport ass einfach den, den E-Sport wou hautdesdaags beléift ass, wann een League of Legends kuckt, ass zum Beispill jo d'Moyenne 18 Joer, mengen ech ass et, vum 18 an hallwe Joer An et seet ee jo, dass de däin Top, däin Top-Level erreecht hues, also den Top-Konditioun vum mënschleche Kierper mat 19 Joer hues, mat de Reflexer an esou Saachen. Voilà, als Student hues de da gespillt a Smash ass eben och nach e Spill, wou nach a Smash 4, zumools a Smash 4 vill Jonker nach dobäi komm sinn, well mir och eng Kéier jonk waren. Mir hunn och domols ugefaangen bei Brawl, hate mer och alleguerte 16 Joer. Soe mer, de Brawler huet 17 Joer, plus minus. Hien ass e Student an en ass hei zu Lëtzebuerg. Ok, en huet säin Täschegeld, soe mer, hie kritt 50 Euro de Mount oder ech weess elo net, wéi dat elo hautdesdaags ass, ech kréie elo keen Täschegeld méi, mee 80 Euro, soe mer 120 Euro de Mount muss hie bezuelen. Ok, e geet, e mécht dat eemol, e mécht dat zweemol, e gesäit, en ass zweemol elo net méi wäit komm. Geet, mengs de, wäert en nach eng Kéier, eng drëtt Kéier esou vill Suen ausginn, well e weess, ech gewannen einfach keng Suen zréck? Dat ass de Problem. An do, an do läit et ganz einfach. E wäert ophalen. Iergendwann ass en demotivéiert. E wäert zwar nach zu Lëtzebuerg kommen an e wäert wahrscheinlech nach gewannen, heiansdo wäert e verléieren, well en net méi esou vill spillt. An dann ass d'Motivatioun verluer. D'Motivatioun ass net éiweg, déi bleift net éiweg. Iergendwann hues de keng Loscht méi. Iergendwann, wann s de ze vill gewënns, ze vill verléiers an ze vill näischt zréckkrus vu wat s de gemaach hues, häls de op. Dat ass einfach nach kee Beruff. Dat ass nach kee Beruff an e gëtt jo net unerkannt dofir. Zu Lëtzebuerg, oh jo gutt, ech hunn elo géint de Beschte gespillt zu Lëtzebuerg. Hautdesdaags mat de Medien, dat ass alles esou oppen, do seet ee sech, jo mee hie geet an Däitschland, gëtt hien gëtt hien zerstéiert, well wann hie schonn net en Turnéier gewënnt, wéi solle mir da besser ginn, soe sech dann déi aner Lëtzebuerger. An dee Moment den E-Sport-Spiller, deen hei vu Lëtzebuerg erauskënnt, deen hei dann an Ausland geet, deen huet esou en Drock ënnert sech, well e weess, wann ech net gutt gespillt hunn, wéi wäert en dann, wéi wäert sech d'Spill an mengem Land dann weiderentwéckelen? Wäert ech nach nei Challenger kréien? Wäerten vläit méi aner Leit nach ufänke mat spillen an déi vläit einfach gutt sinn an deem Spill? Well et si vill Leit, déi wësse jo emol net, datt se kënnen eppes spillen. Et ass einfach, heiansdo weess ee jo net selwer, wat een am beschte kann, dat gëtt jo ëmmer gesot. An well hien einfach elo héieren huet, jo ok, ech gëtt de beschte Lëtzebuerger, ass net wäit komm, dann hues de mol net d'Motivatioun dat unzefänken. Jo, mee ass et dann net wierklech dann an där Hinsicht, wann wann s de allegueren déi ASBLen hëls, déi Veräiner an déi déi Fräiwëlleg wou dat maachen, ass et dann wierklech eng seriö Verantwortung, seriö domadder ëmzegoen a soen, hei weess de wat, mir kucken zum Beispill wéi bei Iech elo bei Sweet Spot, mir sichen Sponsoren tatsächlech fir dann dann nëmmen déi zwee oder dräi beschte wou mer hunn ëmmer kënnen op Turnéieren ze schécken, fir déi dann ze ënnerstëtzen als als Beispill. Sou stellen ech mer et vir. An et geet net duer, dass de einfach sees, okay, ech man da elo, ech weess net, 6, 7, 8 Turnéieren, ebe just fir hei am Land dann dee Beschte erauszefannen. Dat, dat kristalliséiert sech jo relativ schnell, wéi, wéi mer elo erausfonnt hunn. Eben kucken, fir dech dann zum Beispill, wann s, vue que dass du jo dann de Beschte bass an, am Smash, eben fir dee weiderzebréngen an deementsprechend och nach hei am Land, doduerch, well s de och international, wann s de bei Tournoie matméchs, alleng schonn och Audience kanns kréien an domadder dann d'Community nach méi grouss maache fir vläicht nach besser Géigner ze kréien. Wéi gesot, dat ass just mol esou eng Idee. Also WLG haten déi Idee. WLG We Live Games, déi déi hu gesinn dat ass am Land gutt Smashere waren. Si hunn domols, si hunn den Alex, dat heescht den Otec a mech gesponsert, also semi semi professionell hu mir da gespillt, si hunn eis d'Rees bezuelt an d'Iessen. D'Turnéier hu mär missen dann selwer bezuelen, well si awer och nach net d'Moyen haten. Si waren domols knapps eng asbl. An se haten nach keng richteg Sponsoren, déi dat hinne Sue ginn hunn, fir dann op Eventer ze goen. Dat heescht, si hate vläicht Sponsoren fir aner Saachen, mee elo net express fir elo op deen Event ze goen. Bon, mir hunn eis zimlech gutt geschloen. Ech mengen, mir sinn deemools an Holland gaangen. Ech sinn deemools Fënnefte ginn. Do waren och déi zwee, de Beschten aus Europa an deemools den Drëttbeschten aus Europa waren do. Do hunn ech souguer den Drëttbeschte besiegt kritt. Mee ech si Fënnefte ginn, well ech einfach géint de Beschte verluer hunn an dann nach géint en aneren en Upset. E war och gutt, war den Zweetbeschten aus Holland an hien huet géint mech da gewonnen. Ech hu géint déi zwee bescht Hollänner verluer. Voilà, si hunn et probéiert, d'Idee war schonn do. D'Saach ass einfach, e Sponsor, wat sicht deen ëmmer? Deen, dee muss jo bezuelen, hie gëtt jo seng Suen. Firwat soll ech meng Sue gi fir eppes, wou ech keng Visibilitéit kréien? Jo. Mee wat nëtzt der déi Visibilitéit elo am Ausland, wann de Cactus seet, wat hunn ech dovunner, dat Utrecht elo deen Turnéier do, wat hunn ech dovun, datt déi Leit elo wëssen, datt si vu Cactus gesponsert sinn? Ass dat méi, kréien ech wierklech e Plus dofir? Bon, dat heescht, Cactus ass kee gudde Sponsor dee Moment, well deen ass, dee gewënnt näischt dofir. Am beschten ass et dann, probéieren dann Razer, Helme oder Manetten, déi Manette maachen, dat ass jo elo an a Frankräich ass ass elo e Sponsor mengen ech do oder wou ass deen, an Amerika, déi maachen d'Manette selwer an déi hunn och, ech mengen déi sponsoren och e puer Turnéieren, zum Beispill Oder Asus. Gewënneren kréien. Ech weess net, si maache cool Manetten anscheinend an si an d'Leit an si ginn d'Gewënner Manetten, selwer gemaachte Manetten an personaliséiert Manetten. Voilà, ok, sou esou e Sponsor misst ee mol erëm fannen hei zu Lëtzebuerg, mee hei gëtt et net esou een. Ech mengen, et ass allgemeng, dass mir sinn allgemeng nach vill ze fréi zu Lëtzebuerg drun fir, oder ze fréi, mol net ze fréi, mee et ass einfach, et sinn net genuch Leit, Déi, well et muss een ufänken. Nee, Well Tommy. mär alleguerte soen, jo, E-Sport, ween mécht dat dann? Well mär esou alleguerten denken. Tommy. A mär wëssen, mär kéinten et maachen, da kéint een et mat selwer maachen. Tommy, just, just ganz kuerz, ech mengen d'Racco wëll och eng kleng Fro stellen. Als Déngen, et ginn tatsächlech Sponsoren, wou dat gäre maachen. Dat ass de Fakt. Ech kennen tatsächlech och een, wou och ëmmer fir Sponsoren op ass, wou tatsächlech och Promo do ass. Do leeën d'Leit sech dann eventuell falsch un, wann s de, däin Argument ass komplett richteg a gutt, wann s de esou Saache wëlls erreechen, da muss de hei an hei an d'Land bei d'Computerfirme goen, wou ordentlech Computere verkafen, zum Beispill Tera a sou Dommheeten. Da muss de bei déi goen an do fënns éischt ee Sponsor, wou da seet, ok, dat ass an der Rei, wann s du sees, ok, Meng Saachen wou ech hunn, gell, hunn ech vun Terra krut, zum Beispill vu Firma oder vun Déngen XY, déi hu mir dat alles gesponsert an hei an do. Dat ass dann eng besser Werbung fir e klengen Dénge wou dech ënnerstëtzt wéi e groussen. Déi hunn méi dovunner wéi de Cactus. Ganz einfach. Jo, an d'Racco wollt och nach eng Fro stellen. Eng Fro net onbedingt, éischter e Statement dozou ginn, ob, also wann s de dann halt tatsächlech eng Infrastruktur häss, déi iergendswéi géif déi Spiller zesummebréngen a géif soit sponseren oder einfach hinne weisen, also och Lëtzebuerg halt géif weisen, dass E-Sports eppes ass, géif et dann iwwerhaapt weiderkommen? Mat deene puer Leit, déi et a Lëtzebuerg ginn, géif dat eppes nëtzen, wann déi tatsächlech wëssen, hei deen E-Sport-Déngen, dat existéiert, ech wëll dat kucken oder ech wëll deen eise Lëtzebuerger do, wéi elo of, keng Anung, beim Tour de France, do déi Leit, déi Lëtzebuerger ënnerstëtzen, wéi wann een, wann een dat halt hätt elo mam Smash-Spiller, deen an Däitschland geet an do halt tatsächlech puer Leit hannendru wären, déi giffe soen, oh ech wëll deen nokucken an ech wëll deen ënnerstëtzen, géif dat eppes, géif dat hëllefen? Wär dat dann an deem Moment den Ideal, wou mer Lëtzebuerg giffen erreechen mat E-Sport. Jo, jo, dat ass net falsch. Also ech mengen, hei zu Lëtzebuerg ass einfach de Problem, mer hunn eng, eng Tendenz, déi Mentalitéit ze soen, jo, wéini mécht dann een dat? Ech mengen, ech selwer sinn, ech hu Kommunikatioun studéiert an ech hunn deen Hobby vun, wou ech gäre Spiller spillen an dat zimlech kompetitiv ëmmer. Ech mengen, ech sinn och Ech kucken eSport regelméisseg, quasi all Dag kucken ech eSport, sief et League of Legends oder sief et Counter Strike, sief et Overwatch oder Heroes of Storm, wou et nach e bësse méi gespillt gouf, wou et elo awer e bësse méi erof ass. Mee allgemeng, ech hu mer gesot, bon, Ech kann fir all Entreprise hei an de Kommunikatiounsentreprise kann ech schaffe goen ouni Problem. Ech mengen ech hunn mäi Bachelor an der Kommunikatioun. Si si brauche Leit, Kommunikante brauch een ëmmer. Mee geet dat duer fir mech? Ech mengen ech wëll, ech sinn, et brauch een esou Leit déi sech da soen, jo ech riskéieren einfach an ech wäert et riskéieren. Ech hu jo. Wëlles meng Entreprise am E-Sport-Beräich dran ze maachen. Et ass nach net fest a wéi enger Branche mär wäerte schaffen, dat heescht sief et méi am Sponsoring, sief et méi am Event Management oder sief et méi am, wéi soll een dat soen, an der Relation de d'e-sport, dat heescht Leit zesummesetzen oder Sponsoren zesummefannen, eng Lëscht draus maachen an dann en Inter, en, en, wéi seet een dat, en Intervenant sinn, dat heescht zwëschent zwou verschidde Partei, dat heescht sief et zwëschent Spiller an Entreprise, dat mir dann dat déi Relatioun opbauen. Dat ass nach net fest, wat ech nach genau wëll maachen. Oder ob ech soll e Gaming Café opmaachen, dat heescht e richtege Gaming Café, dat heescht à la Meltdown, ech weess net ob der dat kennt. Jo, dach, dach, dat wollt ech grad uschwätzen duerno. Meltdown zum Beispill ass a Frankräich gebuer an et ass elo ganz Europa am Fong. Et ass elo duerch ganz Europa. London hunn huet elo hire Meltdown gehat, Berlin huet elo, Frankräich hunn der der 5, 6 Stéck. Ech hunn och do zu Stroossbuerg all Dag gespillt, ech mengen ech sinn do all Dag dohinner gaangen quasi. Köln hunn se och een, well a Köln do hat ech hunn ech halt gesi wéi d'Gaming Bar zu Köln grouss ginn ass, well ech do studéiert hat. An fir just eng Kéier ze, bon, kleng Klammer setzen ech, muss ee wëssen, dat Frankräich jo elo, wéi gesot, Gesetzer gemaach huet, dat elo en E-Sport-Spiller net e Gambler ass, dat heescht en ass e richtege Sportler, dat ass e Beruff, dat ass unerkannt an dat ass am Meltdown zu Paräis festgeluet ginn mat der Ministesch, mat engem iergendenger Ministesch de, de, de Divertissement, mengen ech war et. Ech elo net méi. Loisirs wahrscheinlech, Loisirs, Sport, sou eppes. Jo, et war sou eppes an Och wéi schlecht. do gesäit een, okay, Der si Kultur hunn et kann och gemaach. gewiescht sinn. Mee firwat hunn si et gepackt? Well si sech drop consacréiert hunn, dat ze maachen. Kann dat eng Asbl maachen, déi 40 Stonnen den, well eng Asbl ass jo à but, sans but lucratif, an do sinn déi meescht Leit dann, wa se emol méi al sinn, oder wann ech géif elo weidermaachen mat menger Asbl an net an deem Domaine schaffe goen, da misst ech awer och schaffe goen niewebäi. Dat heescht, ech géif dann 30, 40 Stonne schaffe goen. An dann nach eng Kéier déi nämmlecht Zäit an d'ASBL investéieren, fir dass et gutt leeft. Jo, dat ass. Dat ass net méiglech. Dofir brauch een Leit, déi sech motivéieren an einfach dee Risiko huelen, einfach ze soen, ech geheie mech doran. Sech investéieren an eppes an hoffen, datt et schlussendlech klappt. Ma klappt oder net, mä op d'mannst huet een et probéiert an weist, kuckt an mussen do, an do ass et erëm wichteg, dat d'Spilleren och kommen an se ënnerstëtzen. Ech mengen d'Leit, all d'Spilleren aus Lëtzebuerg, déi mussen dann och aus hirem Keller kommen, wéi een esou, ech ënnert Klammere seet, ech hunn dat elo net esou gär, mee et ass awer e bëssen esou, well de Lëtzebuerger kënnt net gären eraus. E seet sech, jo fir Party ze maachen, jo, mee elo fir e Videospill soll ech elo onbedéngt erauskommen. Ech spillen awer gären, firwat ginn ech dann net eraus? Dat ass erëm esou eng Saach. An, Jo, an ass do dann och vläit de Problem, dass en och déi verschidden ASBLen, déi et ginn, dass en déi net wierklech kollaboréieren am Moment, dass déi iergendswéi Kommunikatioun A op B ass grouss ënnerbrach iergendswéi an d'Leit net sech do zesummesetzen an doduerch et net weidergeet, well esou gespléckt ass déi ganz Community. Dat heescht, du hues déi eng, déi gi léiwer an de Gaming Café, du hues déi aner, déi gi léiwer an d'Gaming Bar vun Eleven-F, du hues déi eng, déi ginn dohinner. Ëffentlech soen se, jo, jo, mir wëlle mat Iech zesummeschaffen, an hannert hirem, hannert dem Réck vun den anere soen se, oh, deen ass awer elo net esou gutt an deen dote fannen ech elo net esou flott an mär sinn déi Bescht oder esou eppes. Also ech mengen, dat ass einfach nach esou eng Saach vu Mentalitéit. Ech mengen, et ass mol net, wéi soll een dat soen, et ass mol net esou obvious, wéi ee mengt. Ech mengen, déi Leit, déi denken indirekt, si wëssen et mol net, datt si esou denken. Si sinn einfach net gewinnt aneschters ze denken, well et ass einfach, als Asbl sees de der, jo okay, wann ech elo muss mat engem anere schaffen, et ass natierlech, ech muss eppes deelen. Ech mengen, ech kréien net alles fir mech, okay, dat, mee vill Leit kréien net gesinn, wat een domat ka gewannen. Ech mengen, et ass einfach nach, an deem Moment ass et leider iergendwéi ze fréi fir, an ech verstinn net firwat dat d'Leit net oppe sinn domat. Ech mengen, du kanns hei, du kanns net hei Lëtzebuerg Gaming soen, du wëlls Gaming. Opbauen. Dat geet net. Ech mengen, du muss zesummeschaffen. Mer mussen zesummeschaffen, mer hu keng Wahl, mer hu keng Wahl einfach. Mer hunn d'Suen net éischtens fir Campagnen ze maachen, während enger ganzer Woch Kommunikatioun maachen, ganz eleng, well net all Mënsch huet 50, 60, 100 Euro fir Kommunikatioun ze maachen. Well Kommunikatioun ass deier, dat ass dat wann dat deierst wat vun engem Event ass, dat ass d'Kommunikatioun. Mhm. Jo, also de ganzen, An dann eng Hal fannen. Ech mengen net all Mënsch wëll op Koplescht lafen oder net all Mënsch wëll op Käerjeng lafen, net all Mënsch wëll op Déifferdeng lafen, wann s de wëlls en Event man. Dat heescht dat Bescht ass d'Stad, et wäert d'Stad ëmmer bleiwen, den Zentrum fir mam Zuch ze kommen an do eppes maachen. Natierlech ass do méi deier an da brauchs de da vläit méi Leit déi géifen do dran Mee wann s de esou kucks, wann s d'Event dann méi grouss méchs an tatsächlech giffs packen, Du, Dir scha maacht eng Kollaboratioun vun zwee oder dräi Leit an Dir kritt tatsächlech och dat Duebelt oder dat Dräifacht eraus vun deem Event, dann ass et jo am Fong egal, ob ee sech zesummegesat huet. Ass et do iergendswéi, datt d'Leit dat sou ze schwaarz gesinn, datt se soen, oh wann dat awer elo failt, well mer deenen elo net esou trauen, well mer nach net mat hinnen zesummegeschafft hunn oder eppes Schlechtes héieren hu vun hinnen, dowéinst maache mer dat léiwer net, well soss, soss kéint, datt se net esou bereet sinn de Risiko anzegoen. Ech hu méi d'Gefill, et geet drëms, jo, well mir elo mat engem anere schaffen, ok, si kréien de ganze, zum Beispill elo soe mer, A schafft mat B zesummen an d'Leit soen, jo, B huet esou eng gutt Aarbecht gemaach, voilà, an do hu mer de Problem. Da wäert awer A soen, jo, mee mir hunn awer och matgemaach, mir hunn och eist Bescht gemaach, firwat krute mir dann net déi selwecht Unerkennung wéi déi aner? Vläit well déi aner scho bësse méi bekannt sinn, dat heescht déi aner war well B einfach méi beléift ass, well scho bei de Leit, d'Leit kennen en scho méi laang. Oder A huet einfach vläit e Feeler gemaach, ee vun den Leit oder oder war net war net kompetent genuch, weess een net. Dat ass einfach, ech mengen, datt méi do dran. Ech mengen emol net, datt d'Leit Angscht hunn Risiko ze huelen, well Risiko maache se all Dag, wa se esou Eventer wëlle proposéieren. Dat ass einfach nach den Jo, mee. Wat, wat geschitt, wann si méi dobäi erauskréien wéi mir? Voilà. Ech mengen, si, si, si gënnen engem aneren net, dat den aneren elo nach méi. Den Erfolleg. Voilà. Si wéilten ho genau, wenn, mindestens de selwechten Erfolleg. Wann net méi. An, an dat ass ni de Fall. Et ass ni de Fall. Dat ass einfach esou. Jo, et gëtt ëmmer een, dee méi dofir de Credit kritt. Et ass ëmmer een, deen ervirstécht an deem Ganzen. Dat ass normal. Genau. An dat sief et well ee vun deene Spilleren oder ee vun den Leit, déi dat organiséieren, dann méi Charisma huet, méi bei de Leit ukënnt. Dat geet duer. Et ass esou wichteg, et ass einfach, wéi kënns du bei de Leit un? Wann s du een hues, deen einfach charismatesch ass, dee konstant mat de Leit schwätzt, natierlech ass, ëmmer d'Lächel hues, du du erënners dech un deem. Du sees automatesch, jo dee war mega cool an esou. An Eventmanagement ass einfach esou, déi meescht ginn net dofir Merci gesot. Ech mengen, et si vill Leit, déi all Dag Saachen organiséieren an déi kréie kee Merci. An dat muss een akzeptéieren. An dann ass nach, wat, wat nach feelt hei a Lëtzebuerg, dat ass einfach Kommunikatioun unhuelen, wéi et ass. D'Mentalitéit vum Business am Fong. Do soen ech Iech éierlech, do déi Leit deelweis richteg, awer och komplett doniewent. Ech sinn geléierte Vendeur, ech weess wéi eng Entreprise funktionéiert, deementsprechend wéi eng asbl soll funktionéieren. Wann däi Geld erakënnt, wéi d'Raku gesot huet, wann s de dann eben dat Duebelt oder Dräifacht eben tatsächlech gemaach hues wou s de eragestach hues, jiddweree kritt säin Deel of. Engem Geschäftsmann ass dat op gutt Lëtzebuergesch gesot, schäissegal, Haaptsaach de Geld stëmmt. Dat wat dir mengt ass wann ären Ego net gestreichelt gëtt. An an der an der Geschäftswelt däin Ego gestreichelt ze kréien ass schäissegal. Well am Endeffekt wann s de deen hëls wou säin Ego am beschte gestreichelt ginn ass an him am bessen do gestan huet awer manner geleescht huet, bei dem nächsten Event dann och mat mécht, gell, an 't geet an d'Box, Deen huet dann näischt dovunner. Da gëtt hie geholt, jo mat wiem huet hien zesummegeschafft? Mat deem. Et huet vläicht un deem dann geleeën. Da kënnt deen dann héich an deen anere wou da Bullshit gebaut huet oder wou gesot huet, hm, ech hunn awer eben vläicht do e bësse besser gehat, ech hu mech net richteg dragehaangen, dee bréngt et dann net méi. Well am Endeffekt, wou d'Geld da beim zweeten Event dann ausbleift, wou s vum éischten richteg erakrut hues, Funktionéiert net. An dat ass de Problem, et läit alles nëmmen um Geld. An dat ass de Sponsoring. Du muss och bedenken, du muss och bedenken vum Geld hier, du schwätz iwwer ASBLen, dat heescht et geet a kengem seng Täsch, et ass jo am Fong da net wierklech groussaarteg Geld wou um Spill steet. Jo. Dach, et steet ëmmer Geld um Spill, dat ass de Problem. Dowéinst, wann s de kucks, et sinn alles jonk Leit, et sinn alles Leit déi nach halt e bëssen e Problem hu mat hirem Ego eventuell. Et si Gameren, déi vläit net déi selbstbewosstet Leit sinn an déi net kënnen handelen, wann een seet, du bass schäiss an deen aneren ass besser. Dowéinst verstinn ech säin, säi, säi Punkt awer schonn an deem Sënn. Dass wäre mer Entreprise, giff ech der honnertprozenteg Recht ginn. Honnertprozenteg. An ech mengen, dat ass nach hei de Fall. Ech mengen, well mer hei mat professionell, hei zu zemools zu Lëtzebuerg, si mer hei, wou d'Leit wëssen, dat d'Sue wichteg sinn. Ech mengen, mer sinn net fir näischt bekannt, Lëtzebuerg, gell? Mer sinn zimlech gutt a Geschäfter maachen. Jo, dat ass et. De Problem ass ASBLen hei am Land, well se missten d'Suen deelen. Aha, dat ass de Problem, du deels d'Suen, well ob s du elo mat engem anere schaffs a méi Kommunikatioun méchs, et garantéiert der net, dass de méi Leit kriss. Dat ass och vläicht déi Angscht. Mee de Suen ass net den éischte Problem, wat hei de Problem ass, fir dat d'Leit net zesumme schaffen. Jo, mee kuck, Tommy, kuck emol, déi Saach mat der Kommunikatioun, ech ginn der deelweis Recht, du muss tatsächlech Kommunikatioun maache wéi Fernseh, wéi Press mat, zum Beispill huele mer einfach elo Wort, Tageblatt a wéi se nach allegueren heeschen, allegueren de ganze Krimskrams. Mee de Problem ass an deem Fall, Wéivill jonk Leit kucken dat nach? Keen. Ech si bësse méi al, bei wäitem méi al wéi s du. Ech ginn ee Shit drop. Wann ech mech informéieren, maan ech mäi Facebook op. Ech weess net wéi et bei dir ass, mee gell, jo do ass en deen Event, Moment, kuck mol, wou steet dat op Facebook? Ah dat steet do an do, et ass an der Rei. Oder ah nee, Moment, dat hunn ech op mengem Youtube Video gesinn. Oder et huet iergendeppes mam Netz ze dinn. De Fakt ass, déi meescht wou dat kucken, kucken dat iwwer Internet, iwwer online, meeschtens Facebook, Twitter, Youtube. Dowéinst. Dat ass modern Kommunikatioun, jo. Jo, an dann, wann s de dann domadder kënns, jo, da muss dann 500, 600 Euro ausginn. Dat ass, wann s de un d'Press eppes wëlls, un déi gedréckte Press, wou an deem Fall irrelevant ass. An do ass tatsächlech d'Wandel, wou ëmmer méi no kënnt, wou tatsächlech déi al Press sech muss hannendrun hänken. Dofir gëtt et och jo de Point 24 de, FR, den Essentiel gëtt et och am Déngen, wou se eigentlech praktesch guer kee Gewënn domadder maachen. Dowéinst gëtt et dat. A just eleng fir esou vun der Kommunikatioun, datt do vill Geld erakënnt oder muss hunn, dat ass dann, wéi s du dech da, oder wéi déi meescht Leit sech da falsch uleeën. Däi Mee do muss ech Facebook. dech zwar verbesseren, well däi Facebook, dee freet och Geld, wann s de wëlls eng méi grouss Reichweite. Däi Google freet der och méi Geld, wann s de wëlls deen Éischte sinn, deen ugewise gëtt. Ja, mee dat. Modern Kommunikatioun fänkt och un, säi Präis ze froen, wann s de wëlls un d'Leit erukommen. Awer, Well awer. wann Ech weess, jo, wann s du also 200 ech. Likes, wann s du 200 Likes op denger Säit hues, da kann et sinn, datt nëmme 50 Leit dat gesinn, well deng Reichweite 50 Leit sinn. Ja, mee Genau, dat kuck, ass et. Ja, Dat mee ass e kuck ganz mol, gudde Punkt, Raccoon. mee du hues awer Ganz gutt. éischter mat deenen 200 Likes wou s de hues, erreechs de d'Jugend éischter wéi dass eppes an engem Fernseh schaltest oder an enger an enger Zeitung. Jo, jo, De. kloer, Fernseh mee net. trotzdem muss Fernseh de ass kee Geld, gudden Déngens. Nee, ech. Fernseh trotzdem ass, däi also Geld investéieren. do muss een nach eng Kéier den den Ënnerscheed maachen zwëschent traditionell Medien, dat heescht wat s du Zeitung nenns an esou, An modern Medien, dat heescht modern Medien ass sozial Netzwierk an alles. D'Saach ass, wann s de wëlls mat traditionell schaffen, dat ass ënnert anerem och Panneauen, dat heescht Affichage, wat zimlech deier ass, dat dat soen ech der net, ech soen net de Géigendeel, mee do fënns de déi meescht Leit, well all Jugendlechen ass virum Bus. Wann s du d'Abribusse bei de bei de Schoule sichs an du sichs eng jonk Audience, Bezills de do, ech weess net méi bei weem dat ass, ech weess elo net ween hei am Land dat mécht, ech weess a Frankräich dat et GC Déco ass zum Beispill. Traditionell Medien si gutt, et geet net, du kanns net nëmme modern man an du kanns net nëmme traditionell man, et geet net méi. Hautdesdaags muss een déi zwee hunn. Hei a Lëtzebuerg hu mer d'Chance, mer hunn esou eppes wéi Essentiel. Ech mengen du muss net bezuelen fir an d'Essentiel dran ze sinn an och net an der Wort, ausser du wëlls eng Communication payante man, du kanns eng Communication Ufroen, dat heescht du schreifs e Communiqué de presse an du sees, jo mir maachen dat an dat an dat, a wenn dat hinnen dat gefält, maachen se dat dran. Du schécks dee Communiqué de presse un all Zeitung an sees, jo ech hunn et do an do geschéckt, an déi kucken dann, déi waarde vläicht dann een Dag bis dann no, zum Beispill d'Wort huet dann elo, du hues un der Wort an d'Tageblatt, soe mer esou, du hues elo do eppes geschéckt an d'Tageblatt gesäit dann de Méinden, datt dat net dran ass, da soen si sech, oh hei, firwat maache mir dat net dran? Also schreiwen dann, op eemol hues du en Artikel do, deen dann geschriwwe gëtt, jo, deen Dag an deen Dag ass dann iergendeppes lass. Voilà, da kënnt dat dënschdes eraus. Dat ass einfach, dat ass zum Beispill, wat ech ënner traditionell Medien verstinn, zum Beispill wann ee bei Essentiel da kuckt, well Essentiel, déi hunn näischt dovunner, also déi hu vill dovunner, well mee si wëllen déi Jonk halen an si wëlle jo, si hunn hir ganz, hir ganz, wéi soll een dat nennen, wéi nennen dat elo nach op Lëtzebuergesch? Struktur am Fong, Ja, well si hunn, Marktstruktur. si hunn eng ganz Rëmstruktur gemaach vum hirem ganzen, vum ganze Planning, fir op d'Jugend ze setzen. Ech mengen, si hunn souguer eng Radiosendung elo, Essentiel. Mhm. Déi sinn op der Radio an déi, an do och ziele se déi Jonk un. Dat ass eng jonk Radio u sech. Ech soen net, datt dat elo, datt si déi, déi jéngst Lidder an déi modernst Lidder vun der Welt setzen, net ëmmer. Dat wëll näischt domat zeechen, mee si setzen sech fir déi Jonk an. Dat heescht do zum Beispill, datt een do einfach mol während zwou, dräi Woche versicht iergendwéi op d'mannst dräi, véier Deeg dran ass. Dat heescht, sief et dann an Fir deenen et dräi live Wochen, ze kucken. Mécht ee verschidde Communiqué de presse. Dat ass ënnert anerem och. Dann, si, si wielen jo aus am Endeffekt, ob se wëllen sech dramellen oder net. Dofir muss de hinnen eppes Interessantes ubidden. Dat heescht, elo net soen, jo, ech ver, ech veranstalte elo, ech verkafe elo Telleren, dat interesséiert elo keen. Mee wann s du elo sees, jo, ech man hei dat gréisst Gaming-Event, du muss eben dat gutt verkafe kënnen. An da mat Facebook, Facebook geet och hautdesdaags net méi duer. Ech mengen, du hues deng 200 Leit a wéi d'Raku sot, du hues eng Reichweite. Facebook huet dat elo säit 2009, 2010 mengen ech, hu se dat ganz geännert, well domols has de deng honnertprozenteg vun de Leit an dat hu se jo elo alles geännert. Et war bah, dat ass jo normal. Ech mengen, si hu gesinn, ech maache mer vill Suen domat, d'Leit sichen dat, ma da maache mer dat einfach esou, dat elo jiddweree muss bezuelen, fir méi Leit ze fannen, well d'Likes och wichteg sinn. Ech mengen, wat s du och méi Likes hues, wat s du muss méi bezuele fir Reichweite ze kréien, well herno hunn dann vun dengen vun dengen soe mer elo 3.000 Likes oder wéi elo Déngens huet d'Eleven Gaming, déi hu elo 5.000 Likes, 4.500 Likes mengen ech hunn se oder 4.000 Likes, ech weess net méi, déi missten do erëm leien. Well si wëllen alles maachen, mussen se nach méi Sue bezuele wéi fréier, fir eben jiddwereen ze kréien éischtens. An da kanns du jo nach als Optioun asetzen, wëlls de Leit hunn, déi an denge Likes dra sinn, unzilen oder wëlls de Leit, déi bausse sinn, unzilen? Bon, elo kanns de och jiddwereen, deen der geliked huet, si jo meeschtens Leit dann och, déi s de kenns an esou, dann schreifs de se privat un an dann zills de nach privat Leit un, also aner Leit, déi ausserhalb vun denge Likes sinn. Dat ass an där ze gesinn. Du kanns net all Mënsch unzilen, dat geet net, dat gëtt et net. Du setz ëmmer eng Prioritéit an. An du muss eben déi verschidde Medien zesummen setzen, fir dat eben ze erreechen, esou vill wéi méiglech ze erzilen. An dat ass och net einfach. Dat ass net, also dat ass, dat ass ganz komplizéiert, zemoos hei zu Lëtzebuerg, wéi se nach strukturéiert sinn, dat ass immens komplizéiert. An si, si setzen sech jo Ziler, wann hinnen eppes net passt, da maachen se et net. Ech mengen, si soen sech, jo, der, der braucht eis jo. An dat ass längst net méi de Fall op der Welt. Ech mengen, Lëtzebuerg ass nach ëmmer iergendwou 2005, 2006 hänke bliwwen, well hautdesdaags entscheet de Client, wat geschitt, an net d'Entreprise. D'Entreprise huet näischt méi ze soen hautdesdaags. An dat ass nach hei zu Lëtzebuerg nach net ukomm. An dat gesäit een all Dag, et gesäit een et all Dag. Ech mengen, firwat verschidde Geschäfter, déi maachen op, mä ech mengen, mer haten 2013, 2014, ech weess net wéivill, ech mengen zweedrëttel vun den neien Entreprenariaten, vun den Start-ups sinn einfach faillite gaangen no zwee Joer. Jo, kuck mol, dat ass, dat ass tatsächlech e Geben an e Nehmen vun den zwou Säiten, egal wéi s de et hëls. Wann deen een u sengem Geschäftsmodell festhält, egal elo wat et ass, an deen aneren op sengem, da kënnt een an der Mëtt ni zesummen. Dat kritt, kritt een ni dat perfekt Déngen dozou. Egal ob et elo tatsächlech an deem Fall wéi hei elo E-Sport ass, dat heescht wierklech déi al Leit wou d'Geld hunn, dat nenne mer se einfach mol esou, déi al traditionell, missten eventuell mat den Jonken zesummeschaffen, da wär dat an der Rei. Da géif dat goen. Dann hätte mer déi ganz Problemer net. A wann déi Eeler soen, jo mee du Jong do, gi mol schaffen, wann déi och vun deem géife rofkommen, Dann hätten déi Jonk och eng Chance, fir eventuell aus hirem Hobby e Beruff ze maachen. Dat ass ebe just eng Saach vu Mentalitéit vun den Jonken op deenen Alen. Da ginn ech ëmmer, jo mee kuck emol, ech hunn awer ni d'Chance krut. Wat och jo stëmmt an där Hinsicht. An dann ass dat dann esou. Wéi gesot, wat just ee Moment. Rako, wollts du nach eppes soen dozou? Nee, nee, also dozou wollt ech elo net méi wierklech eppes soen. Jo, wéi gesot, u sech ass et eben dat Ganzt, et ass am Wuessen. De grousse Problem, wou ech gesinn, wann d'Leit elo wierklech Feeler domadder maachen a wierklech widder d'Wand fueren oder wierklech zwee, dräimol e bëssen richteg op d'Panz domadder falen, dann ass de kompletten, ech schwätze och fir mech an där Hinsicht, Gaming, Youtube ass dat Dout fir déi nächst 5 Joren, nodeem si de Crash gemaach hunn, egal ween et elo ass. An et leeft, egal, egal ween et ass, ob et elo een, zwee, dräi oder 5 sinn, wou eppes wëllen opbauen, déi lafen lues a lues drop zou, ouni datt se et mierken, duerch hir Engstirnegkeet. An dat ass esou. An da kanns de tatsächlech den E-Sport kanns de vergiessen, da kanns de YouTube vergiessen an allegueren déi Internetmedien, da kommen nämlech déi al Medie soen, mir hate Recht, Just dat Aalt, dat ass gutt. An international ass et schwachsinneg. Wéi gesot, dat ass meng Meenung. Wéi gesot, ech ginn dem Racco an nach eng Kéier ganz, ganz kuerz dem Tommy d'Wuert. An da war et dat gewiescht. Wéi gesot, Racco? Jo, also ech soen einfach nëmme kuerz meng Meenung, wat wat soll änneren hei am Land, fir dass et weidergeet, dass halt wierklech, dass en déi verschidden ASBLen ophalen, sech iergendswéi géigensäiteg schlecht ze schwätzen hannert dem Réck an dann net iergendswéi probéieren, zesummen eppes ze organiséieren a méi, also Transparenz géigeniwwer een deem anere weisen. An dat ass halt menger Meenung no d'Léisung, fir dass hei lues a lues eppes wiisst, well soss kann een nach joerelaang waarden an et gëtt näischt. An dat ass am Fong d'Fro, mat där ech am léifste géif ofschléissen mat dir, Tommy, wat s de esou ganz kuerz gefaasst och häls, wat sech elo misst änneren an den nächste Méint, Joren, fir dass et weidergeet. Also ganz kloer ass et, wéi s de soos, schonn d'intern Kommunikatioun an d'extern Kommunikatioun, d'Duerchsichtegkeet, dat heescht d'Transparenz zwëschent den ASBLen. Dat heescht, wenn een eppes mécht, op d'mannst am Viraus Bescheed soen, soen, hei mir maachen dat, voilà, da maachen si elo net de selwechten Dag och en Event. An eeben och elo awer net elo alleng schléissen, jo mir maachen dat elo do, An da kuckt Dir dann, dat Dir eppes aneschters maacht. Dat heescht, iergendwéi elo zesummekomme fir d'nächst Joer dann e Planning ze maachen, elo wat ee wëlles huet op den Datumen a vläicht dann en internen Netzwierk opbauen, dat heescht e Server iergendwéi maachen, wou en dann Datume seet, hei kuckt, mir kéinten dat an dat deen Dag an Dag maachen, wéi ee Spill wéi een Dag erauskënnt, wéi elo Battlefield 1 elo erauskënnt, hätt een do vläicht kéinten och eppes zesummen alleguerte maachen. Dat ass eng eng Aart, dass d'Stëmme musse versichen iergendwéi de ganzen Ego op d'Säit ze loossen, dat heescht, datt mer all zesummeschaffen a vläicht och versichen déi méi Transparenz, wéi s de soos, dat ass wichteg, Transparenz, du hues et wierklech gutt gutt erroden, also gutt zesummegesat. Mee dat doen ass, et et ass richteg an et ass awer schwéier an et ass warscheinlech dat Schwéierst, wat ee am Moment muss maachen an, Well mer dat net hikréien, dann ass och keng Zukunft fir Lëtzebuerg do am Moment, gell? Also net an den nächsten zwee, dräi Joren. Dat heescht, ausser et kommen elo iergendwann neier, an da wësse mer jo, mat neie Leit kommen ëmmer nei Regimmen an da ka sech do eppes änneren. Ok, dat heescht, dann hu mer dat duerch. Ech hoffen, Dir hutt och nach reegelméisseg de Match do verfollegt. Dat war ganz interessant, wéi mer de Match kommentéiert hunn. An dann. Däerf den Tommy eng Kéier Äddi soen, d'Rako eng Kéier Äddi soen an ech soen Iech elo schonn Äddi! Äddi! Äddi, bis dann!